เราได้พูดกันมาแล้วถึงเรื่องความเห็นแก่ตัวว่าเป็นอันตรายมากเพียงไรเป็นอันตรายแก่บุคคลเป็นอันตรายแก่สังคมเป็นอันตรายแก่โลกทั้งโลกอย่างไรครั้งที่แล้วมานี่ก็ได้พูดถึงเรื่องเหตุให้เกิดความเห็นแก่ตัวและฐานที่ตั้งของความเห็นแก่ตัวในวันนี้ก็จะได้พูดถึงการกำจัดความเห็นแก่ตัวคือดับความเห็นแก่ตัว We have been talking about selfishness. We've discussed how dangerous it is for the individual, how dangerous it is for society, and how very dangerous it is for the world as well. And then yesterday we explained the cause of selfishness and then the foundations on which selfishness stands. Today we would like to talk about how to get rid of selfishness. So we will be discussing the way to end selfishness.เราจะต้องแยกเป็นว่าความดับแห่งความเห็นแก่ตัวนั่นมันมีได้ทั้งที่มันดับเองมันเกิดแล้วทำหน้าที่แล้วมันก็ดับเองอย่างนี้ก็มีดับเองอย่างนี้ไม่เกี่ยวกับเราไม่จะเกี่ยวกับความสามารถของเราทีนี้มันมีที่ว่าเราจะดับมันด้วยการกระทำของเรานี่มันเกี่ยวกับเราที่เราจะต้องศึกษาทีนี้ถ้าดีกว่านั้นอีกเราก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดไม่ให้มันเกิดนี่มันสบายกว่าที่จะไปดับมันแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังต้องดับอยู่นั่นแหละเป็นการป้องกันการเกิดก็เท่ากับเป็นการดับขอให้สนใจใน3แง่มุมว่ามันดับเองก็มีเราดับโดยตรงก็มีเราป้องกันไม่ให้มันเกิดก็มี As far as stopping selfishness or ending selfishness, we can see that sometimes it ends by itself. Selfishness arises, runs its course, and then ends by itself. This kind of ending of selfishness has nothing to do with our ability, our skill, or knowledge. It just runs its natural course and then ends. But there is a different way of ending selfishness that is our own activity. We take some action, some skillful, wise action in order to end selfishness, and then it disappears. And then there is a third choice, which is even better than the first two. This is to prevent selfishness, to not let selfishness be born, and then we don't have to put it out. This prevention of selfishness is even more cool and peaceful than having to get rid of it once it arises. But in the end, it's another way of ending selfishness. So there are 3 ways of ending selfishness. 1, it ends by itself. 2, we do something to stop it once it has arisen. And then 3, we can prevent its arising in the first place.
อยากจะขอเตือนให้ระลึกอยู่เสมอถึงคำว่าชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ต้องเป็นชีวิตที่ว่างจากความเห็นแก่ตัวถ้ายังเต็มอยู่ด้วยความเห็นแก่ตัวมันยังเป็นชีวิตเก่ามีปัญหามากมีความทุกข์มากไปตามเดิมคอยตั้งหน้าใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่มุ่งหมายว่าชีวิตใหม่ที่ปราศจากความเห็นแก่ตัวนี่เราจึงจำเป็นที่จะต้องรู้จักดับหรือหยุดความเห็นแก่ตัวเพื่อสร้างชีวิตใหม่นี่ขอย้ำอยู่เสมออย่างนี้ We'd like to remind you about the new life. The old way of life, the old common way of life, is filled with selfishness. We'd like to remind you about the new life that is free of selfishness. We've been warning you about the dangers of the old life. And now we'd like to encourage you and ask you to face in the direction of new life, to take this as the goal of life, to take this as our purpose in life, to orientate ourselves towards the new life that is free of selfishness. สิ่งที่จะต้องนึกถึงหรือว่าเข้าใจแล้วก็รู้ถึงอยู่ในใจก็คือสิ่งที่เรียกว่าหัวใจของพุทธศาสนาเรื่องที่เป็นหัวใจพุทธศาสนานั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสเองว่าฉันพูดแต่เรื่องความทุกข์กับความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เท่านั้นแหละแล้วมันก็สำคัญอยู่คำหลังดับไม่เหลือแห่งทุกข์ความทุกข์มันก็ไม่สำคัญเพราะมันมีอยู่แล้วเต็มไปหมดแล้วนี่ที่ดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี่สำคัญทีนี้ดับไม่เหลือแห่งทุกข์เนี่ยก็คือดับความเห็นแก่ตัวนั่นความเห็นแก่ตัวก็คือเรื่องดับไม่เหลือแห่งทุกข์ซึ่งเป็นหัวใจของพุทธศาสนาเอาหัวใจของพุทธศาสนามาเกี่ยวข้องกันกับชีวิตใหม่ในลักษณะอย่างนี้ The new life is the life in which selfishness has been extinguished, in which selfishness has been stopped. So the thing that we must always keep in mind, which we must never forget, is the heart of Buddhism. We must always keep the heart of Buddhism in mind. And this heart of Buddhism is very simply dukkha and the end of dukkha, the cessation, the extinction of dukkha, or suffering. This cessation, the extinction of suffering, is what's most important. Suffering is all over the place. It's obvious and clear. The thing that we need to be particularly interested in is the extinction, the end, the cessation of pain and suffering, of dukkha. And the way to do this is to extinguish selfishness. This is the heart of Buddhism. It's very simple. The extinction of suffering by extinguishing selfishness. This is what we should always keep in mind. หัวใจพุทธศาสนายังสรุปได้เป็นคำสั้นๆว่าถ้ายึดมั่นในสิ่งที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นก็เป็นทุกข์ไม่ยึดมั่นในทุกสิ่งก็ไม่เป็นทุกข์สั้นๆที่สุดว่ายึดก็เป็นทุกข์ไม่ยึดก็ไม่เป็นทุกข์ขอยึดเอาคำที่เป็นหัวใจพุทธศาสนาและสั้นที่สุดไว้อย่างนี้ได้ก่อนว่าถ้าไปยึดกันแล้วก็เป็นทุกข์ถ้าไม่ยึดแล้วก็ไม่มีทุกข์ขอให้จำแม่นยำเข้าใจแม่นยำอยู่ตลอดเวลา
To express this heart of Buddhism a bit more concisely, we can say that if there is attachment to things, then there is suffering. When there is no attachment to anything, then there is no suffering. We can try and express it even a little more concisely than this. We can say, if attachment, then dukkha. If no attachment, no dukkha. This is the heart of Buddhism. พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าเราพูดแต่เรื่องทุกข์กับดับทุกข์ไม่มัวพูดเรื่องเกิดหรือไม่เกิดหรืออะไรไปเกิดอย่างไรนี่ไม่จำเป็นแล้วก็ไม่ใช่พุทธศาสนามุ่งจะสอนในเรื่องนี้เขาสอนกันอยู่ก่อนหลายอย่างหลายแบบแล้วก็ไม่จำเป็นมันจำเป็นอยู่ที่ว่าเกิดอยู่ที่นี่แล้วมันเป็นทุกข์แล้วทำอย่างไรจึงจะดับทุกข์ได้เพราะว่าจะไปเกิดที่ไหนอีกเท่าไรอย่างไรที่ไหนก็มันก็มีเรื่องเดียวนี่คือเป็นทุกข์เพราะเหตุนี้ไม่เป็นทุกข์เพราะเหตุนี้ก็มีหน้าที่ที่จะดับทุกข์ไม่ว่าท่านจะกำลังถือศาสนาอะไรอยู่ประกาศตัวว่าถือศาสนาอะไรอยู่มันก็มีความทุกข์เพราะเหตุนี้ก็ดับทุกข์เพราะเหตุนี้นี่เรากล้าท่าอย่างนี้พุทธบริษัทกล้าท่าอย่างนี้ว่าท่านจะนับถือศาสนาอะไรอยู่ก็ตามความทุกข์มันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ดับทุกข์ต้องดับอย่างนี้จึงไม่พูดถึงเกิดหรือไม่เกิดหรือถือศาสนาอะไรพูดแต่ว่าความทุกข์มันอย่างนี้ความดับทุกข์เป็นอย่างนี้ดับทุกข์คือไม่มีความยึดมั่นถือมั่นหรือไม่เห็นแก่ตัวนี่ประเด็นหลักที่สำคัญที่สุดมันมีอยู่อย่างนี้คอยชัดเจนแจ่มแจ้งกระจ่างอยู่ในจิตใจของท่านทั้งหลายในลักษณะอย่างนี้ The Buddha himself declared that I teach only dukkha and the complete extinction of dukkha. This is all that the Buddha taught. These things about birth and rebirth and future lives and past lives and things like that were taught way before the Buddha. And these things are not what Buddhism is about. These are unnecessary. They're something that we need not spend our time on. The essential matter is merely this thing of dukkha and the end of dukkha. We're born in this world and there is dukkha. This is something we can all be very certain about. And dukkha has a way of arising, and there is a way to extinguish dukkha. This has nothing to do with future lives or rebirth. It has merely to do with this life right here. This is what Buddhism is about, this life here and now. Dukkha exists, and there is the way that it arises, and there is the way to extinguish it. This is what we're interested in. We even dare to say that no matter what your religion, no matter what religion you claim to follow or you proclaim as your own, we challenge you by saying that no matter what religion you hold, dukkha arises in this way and it is extinguished in this way. That's all there is to it. This is the matter that we ask you to keep in mind, to reflect on, to make this truth very clear, bright, and apparent in your minds in order to free your lives from dukkha, no matter what religion you follow. This is the essential matter of life. This is the duty of life. ทีนี้ก็มีคำหนึ่งซึ่งจะทำความยุ่งยากลำบากให้แก่ท่านที่จะเข้าใจมันคือคำว่าดีหรือความดีหรือความดีที่สุดทุกคน
ยึดมั่นในดีที่สุดบางคนให้ความหมายว่าดีที่สุดคือพระเจ้าคือสิ่งที่ดีที่สุดเราอยากจะบอกให้สังเกตไอ้คำว่าดีนี่แหละมันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นแล้วก็ยังเป็นที่ตั้งหรือเป็นรากฐานของความเห็นแก่ตัวถ้ามันยึดติดในเรื่องดีมันก็จะกลายเป็นเรื่องบ้าดีเมาดีหลงดีจมอยู่ในความดีอย่างนี้คือความเห็นแก่ตัวหรือความยึดมั่นถือมั่นในความดีที่ส่งเสริมความเห็นแก่ตัวเราจึงขอร้องให้ท่านทั้งหลายพิจารณาความหมายของคำว่าดีกันเสียก่อนจนรู้ว่ามันคืออะไรแล้วก็จะชนะให้ความยึดมั่นถือมั่นในความดีได้เราจึงจะว่างออกมาเป็นคนที่ว่างแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวได้ We'd like to talk about something that may be a bit difficult for you to understand. But please listen carefully and try to understand what we're talking about. There's a thing that is called the good or goodness, or sometimes we talk about the best. Some people value this very highly and go so far as to claim as the good is God, or goodness is God, the highest thing. We'd like to point out that this thing called goodness, that good, is the basis of attachment. That if we cling to good, like we generally do, then it turns into selfishness. This thing we call the good or the best, we attach to it, we cling to it. This leads to us becoming good crazy or drunk on good, crazy about good. We become infatuated with good. We get lost in it, sink into it, and drowned in good. And this becomes selfishness. This goodness, or the good, the best, is the base of attachment. It becomes the basis and cause of selfishness. And so we need to take a good look at this. Please reflect on this thing that you call good, or goodness, or the best. If we're not careful with it, it leads to attachment. We'd like to look at this carefully in order to be free of good, to be void of good, to no longer be trapped and enslaved by good. And so we'll look at this thing, the good. คำพูดนี้มันขัดกับความรู้สึกของคนทั่วไปรวมทั้งเราด้วยเราแอดแทชอยู่ที่ดีเดี๋ยวนี้มาบอกให้เห็นว่ายังไม่ดับทุกข์คำว่าดีก็ตามคำว่าดีกว่าก็ตามดีที่สุด utmost goodness ก็ตามยังตกอยู่ภายใต้ความหมายของ positivism ซึ่งเป็นสิ่งที่ยั่วยวนยั่วใจให้เข้าไปเอาเข้าไปติดเข้าไปยึดถือเราต้องการจะอยู่เหนือความหมายเหนืออิทธิพลของ positivism อาจจะเป็นคำแปลกของแปลกสำหรับท่านเพราะว่าท่านก็บูชา positivism ก็เกลียดกลัว negativism ถ้าว่าจะเป็นผู้เหนือความทุกข์เหนือความเห็นแก่ตัวแล้วต้องขึ้นพ้นไปเหนืออิทธิพลของ positivism และ negativism นี่มันจะแปลกเกินไปสำหรับท่านก็ได้แต่ขอให้ฟังให้ดีๆจะเข้าใจได้ These words may go against your feelings. They may not sit very well with you.
because for most of us, this goodness is what we value the most. Whether goodness or better or the best, the utmost goodness, all of these fall under the sway of positivism, which is the thing that just about everybody worships. Everybody is worshiping positivism and hating negativism. And so these words about the good and the best probably grate against your feelings and opinions. But for those who are interested in being free of suffering and free of selfishness, we must understand this business of positivism and negativism and learn to be free of them both, to no longer be trapped by them, to be empty of both positivism and negativism. We're not sure. Maybe these words are too strange for you to understand. But please try. If you can understand what it is we're talking about, if you can truly be free of positivism and negativism, then your lives will be empty of suffering and selfishness. So please give your full attention to this subject. ในโลกนี้โดยทั่วไปสอนกันอยู่แต่เพียงสองอย่างรู้จักกันอยู่แต่เพียงสองอย่างคือ positivism กับ negativism เนื้อนั่นไปไม่มีพูดแล้วคนก็หลงบูชา positivism แล้วก็เลยต้องใช้คำว่าตกเป็นทาส enslaved by positivism อย่างนี้ไม่ใช่อิสระไม่ใช่หลุดพ้นไม่ใช่ชีวิตใหม่ไม่ใช่ชีวิตใหม่ชีวิตใหม่ต้องเหนือความหมายเหนืออิทธิพลของ positivism อีกทีหนึ่งถ้าว่าเราหลุดมาจากความชั่วเราก็มาถึงความดีถ้าเราติดอยู่ที่ความดีเราก็ติดอยู่ที่นั่นเราต้องขึ้นมาพ้นอำนาจหรืออิทธิพลของความดีอีกทีหนึ่งนี่จึงเรียกว่าเหนือความชั่วเหนือความดีเหนือบวกเหนือลบเหนือ positivism and negativism เหนือทุกๆคู่ที่ท่านรู้จักเช่นว่า optimism pessimism ก็ต้องอยู่เหนือถ้าไม่อยู่เหนือความหมายของสิ่งที่เป็นคู่เหล่านี้ก็ยังมีความทุกข์เพราะมันมีความหมายแห่งตัวตนหรือความเห็นแก่ตัวตนอยู่ในสิ่งที่เป็นคู่เหล่านี้ถ้าไม่มีความหมายแห่งตัวตนจึงจะหมดความหมายแห่งสิ่งเป็นคู่เหล่านี้ขอให้รู้ระดับสูงสุดระดับที่อยู่เหนือปัญหาเหนือความทุกข์ทั้งปวงนั้นต้องอยู่เหนือสิ่งที่รู้สึกเป็นคู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับ positivism และ negativism นั่นเอง In the world, in the ordinary world, they're only teaching about two things: positivism and negativism. They don't know anything more than this. They don't know anything beyond this. All they can talk about is positive and negative. And so worldlings, common ordinary people, are worshiping positivism. They're getting enslaved to it. They become infatuated with positivism and become enslaved and trapped by it. This has nothing to do with freedom. This is very far from being liberated. Just to get free of what is low and evil. This is not to be really free. To pass beyond evil and get to what is good and then get trapped and caught in good is not to be free. It is just slavery to the good. This is not liberation. For true liberation,
We must go beyond evil and then go beyond good and even go beyond the best. Transcend all this in order to be above, beyond both the positive and the negative. When there is still self, ego, the sense that I am, then the mind is enslaved to positivism and negativism. But when the mind drops this egoistic thinking, it transcends even the positive, even the best, and then there is liberation. When the mind is still trapped by dualistic pairs, by the pairs of opposites, by any of these pairs, then it is not free and empty. Whether it's the pair of positive and negative, or optimism and pessimism, or plus and minus, or any of these dualisms, then the mind is trapped and is not free. To be truly liberated, to be truly emancipated and saved, the mind must go beyond even the positive in order to be free. ถ้าท่านเป็นคริสเตียนมาก่อนก็ขอร้องให้ท่านสนใจประโยคที่สำคัญที่สุดที่วิเศษที่สุดที่มีความหมายลึกเป็นพุทธศาสนาคือประโยคที่พระเจ้าตรัสกับอาดัมและอีฟว่าอย่ากินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้ good and evil นี่ถ้ารู้จัก good ก็ attach ใน good รู้จัก evil ก็ attach ใน evil เมื่อไม่รู้จักทั้ง good และ evil ก็ไม่ attach ในอะไรเลยเดี๋ยวนี้เด็กๆเขาไม่รู้อะไรเลยเด็กโตขึ้นก็รู้จัก good and evil แล้วก็ attach good หรือ evil นั่นแหละต้องไม่ attach ทั้งสองอย่างนั้นจึงจะอยู่เหนือความหมายของไอ้ positive และ negative ถ้าเป็นคริสเตียนที่ดีจะต้องเชื่อฟังคำที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าพูดเองไม่ใช่พระเยซูพูดที่พระเจ้าพูดเองและพูดครั้งแรกที่สุดซึ่งไม่ให้ attach ใน good and evil คือไม่ attach ใน positivism และ negativism นั่นเองนั้นอย่ารู้กันแต่เพียงว่านี่เป็น positivism นี่เป็น negativism ต้องรู้ที่เนื้อกว่านั้นคือเนื้ออิทธิพลของไอ้ positivism และ negativism เราจึงจะหมดความเห็นแก่ตัวและจะได้ชีวิตใหม่ For those of you who have Christian backgrounds or Judeo-Christian backgrounds, we'd like you to think back to the most important teaching in the whole Bible, the most special and wonderful teaching, which is also the heart of Buddhism within the Christian Bible. Please remember the first teaching which God gave to Adam and Eve, which was the warning to do not eat from the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. This is the first thing that God taught to man, to not eat this tree, eat the fruit of this tree of the knowledge of good and evil. Because when we know good, then we attach to it. When we know evil, then we attach to it. And then we become enslaved to good and evil. We become trapped by positivism and negativism. Right in the very first chapter of Genesis, there is this warning from God himself. Not indirectly through Jesus Christ, but directly from God, the very first teaching given to mankind. Whenever the child begins to know about good and evil, then attachment arises to these things, and then the child's mind is enslaved
and trapped by these conditions. And it gets trapped within all the dualistic pairs. So if you come from a Christian background, please be a true Christian. Don't be just a pseudo-Christian. And practice this teaching which God gave at the very beginning, to not attach to good and evil. Otherwise you will die. หน้าหัวไหมว่าถ้าเราดูตามที่มีอยู่ในไบเบิลทั้งหมด Old Testament New Testament ก็ตามก็พระเจ้าพูดครั้งเดียวพระเจ้าพูดครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรอีกเลยพูดครั้งเดียวแล้วอย่ากินผลไม้ของต้นไม้ที่ทำให้รู้จัก good and evil นี่เป็นคำพูดที่สูงสุดที่จะปลดเปลื้องมนุษย์ออกไปเสียจากปัญหาทั้งปวงที่มนุษย์ก็ไม่เชื่อมนุษย์ก็ไม่เชื่อมนุษย์คู่แรกอาดัมกับอีฟก็ไม่เชื่อแล้วก็กินเข้าไปเกิดเป็นออริจินัลซินขึ้นมามันก็เลยเป็นปัญหายืดเยื้อมาจนถึงบัดนี้เพราะ attach ใน good and evil ก็คือชีวิตเก่าถ้าจะเป็นชีวิตใหม่ต้องเลิก attach ใน good and evil นี่จะทำได้โดยศึกษาให้เห็นว่าถ้ามันไม่มีตัวตนของอะไรที่จะ classify ให้เป็น good and evil มันเป็นไปตามธรรมชาติเหมือนกันหมดเป็นตามกฎอิทัปปัจจยตาแต่เมื่อมนุษย์ชอบใจอะไรก็มัน classify เป็น good ไม่ชอบก็เป็น evil นี่เป็นของเพิ่งพูดแล้วก็พูดไปตามความรู้สึกของมนุษย์ไม่ใช่ความจริงงั้น good and evil นี่ยังเป็นมายาเราจะต้องพ้นอำนาจอิทธิพลของมันให้ได้แล้วเราจะได้ชีวิตใหม่คือจะมารู้ธรรมะเรื่องความจริงที่ว่าไม่มีตัวตนไม่มีที่ตั้งที่จะยึดถือให้เป็นตัวตนจึงจะได้ชีวิตใหม่ It's pretty funny that this teaching is actually the only direct quote of God in the entire Bible, whether the New Testament or the Old Testament. This is the only place where God speaks directly to mankind. And the words are very simply, don't attach to good and evil. It's right there in the first chapter of Genesis. This is the only time God spoke directly to man. And still, Adam and Eve didn't believe it. And so they went and ate that fruit, and the result is what we call original sin. From that original sin arose death, spiritual death, which in Buddhism we call dukkha, suffering. God gave this teaching and made from this original teaching, God warned about attaching to good and evil. If man were willing to listen to God's warning, we would just see that things are happening naturally according to the law of nature, the law of itapajayata. Things just happen according to causes and conditions. It's merely a natural process. And in that process, there is nothing that can actually be called a self. But when the idea of self arises, when this foolish illusion arises, then man begins to react to things according to our own feelings in terms of this self. And things that the self likes are classified as good. And things which the self dislikes are classified as evil. And so out of this illusion of self arises the mistaken understanding, the knowledge of good and evil.
And from this attachment, life becomes trapped in all kinds of dualisms and suffering. But by just seeing that things are happening naturally, by realizing that there is no self, then this problem can be avoided and life will be free. This is the new life, seeing that there is no self, and so we can be the mind is above good and evil. เดี๋ยวนี้เราก็มาดูกันถึงพวกเราทุกคนที่ attach อยู่แล้วใน good and evil เราทุกคน attach ยึดมั่นถือมั่นอยู่แล้วใน good and evil เราก็มีปัญหาว่าจะออกมาอย่างไรจะออกมาได้อย่างไรจะมาสู่ชีวิตใหม่ได้อย่างไรนี่มันมีเรื่องลึกไปถึงว่า attachment เนี่ยมันมีที่ตั้งที่ยึดที่หลงที่ติดอยู่ที่ว่ามีตัวตนไอ้ดีชั่วนี่มันเป็นประโยชน์ของตัวตนตามความรู้สึกของตัวตนของตัวกู้ถ้ามันถูกใจมันก็ว่าดีไม่ถูกใจมันก็ว่าไม่ดีแล้วนี่เราก็ attach อยู่ในดีและไม่ดีใน good and evil ใน positivism and negativism อย่างนี้อยู่แล้วทุกคนนี่ปัญหาว่าจะออกมาจะได้อย่างไรมาสู่ชีวิตใหม่ที่ไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งที่เป็นคู่เหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ positivism และ negativism นั่นเอง Now let's look at our own lives, these lives that are attaching to both good and evil, which are trapped by this dualism. All of this happens because of the belief in self. This attachment to self is the basis of good and evil. This is the cause of good and evil. This is the fundamental source of the dualism of good and evil. Good and evil only have value to the self, to this illusion of self, but they have no real value in themselves. But when there is this idea of self, then what is pleasing to the self is judged to be good, and what is unpleasing or unpleasant is judged to be bad. It's merely that, just attachments arising from the attachment to self. And from this arises all the dualities, all the positivism and negativism, pessimism and optimism in which our lives are trapped. This is the old life. This is the life in which we suffer. ทีนี้ก็มาดูกันถึงสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตที่เรากำลังยึดถือเอาเป็นตัวตนเป็น self เป็น myself เนี่ยเป็นตัวสำคัญชีวิตแท้จริงก็เป็นเพียงขันธ์ทั้งห้าที่กำลังทำหน้าที่ขันธ์ทั้งห้าที่กำลังทำหน้าที่กำลังอยู่ในฟังก์ชันของมันไอ้ขันธ์ทั้งห้าเท่านั้นตามธรรมชาติเท่านั้นทำหน้าที่ของมันตามธรรมชาติเท่านั้นแต่จิตมันโง่ว่าเป็นเซลฟ์เป็นตัวตนทำหน้าที่นึกถึงเรื่องที่พูดแล้วเมื่อวานน่ะพอร่างกายเคลื่อนไหวก็กูทำเคลื่อนไหวจิตมีเวทนาก็กูเวทนาจิตมีสัญญาก็ว่ากูสัญญาจิตมีสังขารก็กูสังขารจิตรู้อารมณ์ก็กูวิญญาณนี่ฟังก์ชันของขันธ์ทั้งห้าหรือขันธ์ทั้งห้าที่กำลังมีฟังก์ชันถูกหลงผิดมาเอามายึดถือว่าเป็นเซลฟ์คือเป็นตัวตนเกิดขึ้นเพราะความโง่เพราะความเข้าใจผิดตัวตนจึงเป็นมายาอย่างยิ่งมันจึงได้โง่ไปดีไปชั่วไปยึดมั่นถือมั่นเรื่องดีเรื่องชั่ว
เนี่ยศึกษาเรื่องเซลล์ตัวตนที่มันโง่ขึ้นมาแล้วก็มันมีประโยชน์ของมันเป็นดีเป็นชั่วจะต้องเข้าใจตัวชีวิตว่าเป็นเพียงขันธ์ทั้งห้าที่กำลังทำหน้าที่เท่านั้นแหละไม่มีเซลล์อะไรที่ไหน We need to understand this thing we call life, this life which we take and attach to and turn into suffering. Really, all there is just the five khandhas, the five aggregates which we discussed yesterday. All that life is the functioning of these five khandhas, the various khandhas performing their duties. That is what life is, and nothing more. But when ignorance leads to attachment, then we take these various khandhas to be the self. And this illusion is what creates all the problems. In reality, it's just the natural functioning of these khandhas. But the ignorant mind takes, for example, when the body performs its duty, then the mind says, I. Say the body moves, the mind thinks, I move. I move. Or when there is a feeling in the mind, I feel. The ego feels. This is my feeling. Or when the mind performs the function of discrimination, I discriminate. The mind thinks. There is the illusion that I think. Or when there is knowing of the sense objects, there is the illusion that the ego, the self, knows. Really, it's just the natural functioning of these khandhas. But as soon as the self comes in, when there is a self, the idea of self arises in terms of these five functions, then this leads to further foolishness and stupidity. This basic stupidity of self grows into the attachments to good and evil, positive and negative, and all these other attachments which entraps life. So we need to look at and understand life and understand this thing that we call the self, this illusion, this delusion that is imposed upon the five khandhas. ขอเน้นที่ว่าอวิชชาความโง่ความไม่รู้ไปเอาขันธ์ที่กำลังทำหน้าที่นั่นมาว่าเป็นตัวตนเป็นตัวกูเรากำลังเป็นอยู่อย่างนี้ขอให้สังเกตเห็นสังเกตให้พบว่าเรากำลังเป็นอยู่อย่างนี้คือจิตมันโง่ไปเอาไอ้ขันธ์คือสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติของร่างกายและจิตใจมันทำหน้าที่เป็นหน้าที่ไปมันทำได้ตามธรรมชาติตามกฎอิทัปปัจจตาแต่คนโง่นี่ก็ไปเอามาว่าเป็นตัวฉันเป็นตัวกูทำหน้าที่มันก็เลยมีตัวตนตัวกูที่จริงที่จังขึ้นมาจนเห็นว่า permanent เที่ยงมันก็เลยไม่เห็นความไม่เที่ยงไม่เห็นความไม่เที่ยงมันก็ไม่รู้ว่าความไม่เที่ยงนั้นเป็นความทุกข์อยู่ในความไม่เที่ยงแล้วก็ไม่ใช่ตัวตนอยู่ในความไม่เที่ยงมันไม่เห็นความไม่เที่ยงมันเห็นเป็นเที่ยงมันก็เลยมีเข้าใจผิดเป็นทุกข์เข้าใจผิดว่าเป็นสุขหรือเป็นตัวตนนี่เราจะต้องรู้ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของขันธ์ทั้งห้าซึ่งควรจะพิจารณากันอย่างละเอียดต่อไป We'd like to stress this point about the attachment to the functioning of the five khandhas, that this self-idea clings to these five functions, and this arises the idea of self. This all is happening because of ignorance, because of not understanding the way things really are. When there is this basic ignorance,
arising to the illusion of self. Then this self is taken to be permanent. This temporary fleeting idea of self is clung to and taken to be something solid and permanent. And then from this, we don't see impermanence. Rather, we see permanence in things. And we don't see the unsatisfactoriness in things. We see them as satisfying. And we see all things as selves because of this fundamental ignorance. Instead of seeing the impermanence, unsatisfactoriness, and not self of phenomena, they are taken to be permanent, satisfying, beautiful, and selves. They're taken to be permanent little entities, individual entities. This is all arising from the fundamental ignorance of our own clinging to things as I and mine. But if the mind can begin to see things, see the working of the five khandhas as impermanent, unsatisfactory, in non-self, then this chain, this process can be stopped and the mind can become free. This is what we will go into next. ทีนี้มันก็เกิดสิ่งที่เราจะต้องรู้จักให้ดีที่สุดขึ้นมาอีก3 สิ่ง เรียก three characteristic สิ่งที่สำคัญที่ต้องรู้จัก3 สิ่งของขันธ์เมื่อเป็นของขันธ์ก็คือของชีวิตคือไม่เที่ยงว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็น compounding ทั้งหลายไม่เที่ยงคือเปลี่ยนแปลงเรื่อยไหลเรื่อยไหลเรื่อยนี่เรียกว่าอนิจจังเมื่อมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยมันก็ลำบากยุ่งยากแก่การที่จะทรงตัวอยู่มันก็เกิดอาการที่ว่าทนยากหรือเป็นทุกข์นี่เรียกว่าทุกขังทีนี้มันก็ไม่มีตัวตนอะไรที่ไหนที่แท้จริงที่จะต่อต้านในความทุกข์นี้ได้มันก็ต้องเป็นทุกข์ไปไม่มีตัวตนที่จะต่อต้านความทุกข์นี้ได้นี่คืออนัตตาไม่มีตัวเซลฟ์ที่แท้จริงที่จะต่อต้านความทุกข์ได้พูดให้มันฟังง่ายๆก็คือว่าทุกสิ่งมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยนี่ก็ทุกข์ที่มันเกิดความยุ่งยากลำบากขึ้นมาในความเปลี่ยนแปลงนะมันต้องเพราะมันเปลี่ยนแปลงนี่เป็นตัวทุกข์เปลี่ยนแปลงเรื่อยเป็นอนิจจังเกิดความลำบากขึ้นมาเป็นความทุกข์ไม่มีตัวตนอะไรที่ไหนที่จะไปต่อต้านได้นี่คืออนัตตาท่านจงรู้จักcharacteristic ทั้ง3อย่างนี้ของขันธ์ทั้ง5เมื่อเป็นของขันธ์ทั้ง5มันก็เป็นของสิ่งที่เรียกว่าชีวิตนั่นเองขอให้รู้จักสิ่งทั้ง3นี้อย่างชัดเจนที่สุด So this brings up 3 most important things that all of us need to understand completely and clearly. These we can call the 3 characteristics or 3 truths or 3 facts, whatever. These are 3 characteristics of the 5 khandha. And when they are characteristics of the khandha, the aggregates, then they are the characteristics or facts of life. The first characteristic is impermanence. The 5 khandhas or life is always changing. It's flowing. Nothing stays still for even a moment. This is impermanence, this constant flux and flow. When things are always changing like this, they can't stay still. They can't maintain themselves in any state or form. Nothing can stay in one form. And this means that it is difficult to endure or bear. And this is what is meant by dukkha. And when things are difficult to bear, impossible to stand up to,
that means that there is no self, there is no real self that can stand up and stop that change. There is no self that can prevent that change, that can stand that dukkha. And this is the third characteristic, the characteristic of not self. There is no self in any way, shape, or form. So these are the three characteristics of the five khandha or of life that we all must know. Everything is changing, is impermanent. That change is very difficult to bear. And there is nothing which can stop it or control it. These are the three characteristics of life: impermanence, anicca, unsatisfactoriness, dukkha, and not self, anatta. เราก็มีหน้าที่ที่จะมองเห็น ความจริงทั้งสามอย่างของขันธ์นี่แหละจึงจะเป็นจุดตั้งต้นที่จะทำลายความเห็นแก่ตัวคือเห็นความไม่มีตัวกันเสียก่อนที่ว่าไม่มีตัวไม่มีตัวนั่นมีแต่กระแสแห่งการปรุงแต่งสิ่งปรุงแต่งไปตามกฎอิทัปปัจจยตามีแต่กระแส process ของ compounding ที่เป็นไปตามกฎแห่งอิทัปปัจจยตาไม่มีตรงไหนที่จะเป็นตัวตนได้ขันธ์ทั้งห้าเป็นอย่างนี้ขันธ์ทั้งห้าเป็นสังขารเป็น compounding มันก็เปลี่ยนไปตามกฎแห่งอิทัปปัจจยตานี่คือกระแสแห่งชีวิตขันธ์ทั้งห้ารวมกันเป็นชีวิตกระแสแห่งขันธ์ทั้งห้าคือกระแสแห่งชีวิตเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจยตามีลักษณะสามอย่างดังที่กล่าวแล้วดูให้ดีจะเห็นว่าไม่มีตัวตนไม่มีเซลฟ์อันแท้จริงอยู่ที่ตรงไหนเห็นข้อนี้ก่อนคือไม่ใช่เซลฟ์หรือไม่มีเซลฟ์อันแท้จริงนี่ก่อนแล้วจึงจะมองเห็นในความไม่เห็นแก่ตัวหรือไม่มีตัวต่อไป The first thing to observe, to realize, is that there is merely a process of cause and effect, a process of conditioning. And in that process, there is no self. All that is taking place is a series, a process of causes, conditioning, effects, causes leading to effects, various things cooking up, conditioning, compounding other things. This is a process, a flow that is taking place. And if we observe it carefully, we just see it as a natural process happening under the law of itappajayata, the law of nature. And in all that, there is no self. There are merely these conditioned things, these phenomena arising and passing away. And in this process, further conditioning and cooking up other phenomena. And this process just goes on and on. But there is no self anywhere to be found. This is the first thing to realize. And then it is possible to realize the end of selfishness. คอยดูให้ดีจนเห็นว่ากระแสความเปลี่ยนแปลงแห่งขันธ์ห้าคือกระแสแห่งความว่างจากตัวตนดังนั้นกระแสแห่งชีวิตก็คือกระแสแห่งความว่างจากตัวตนมันก็มีแต่กระแสแห่งสิ่งที่ว่างจากตัวตนกระแสชีวิตคือกระแสแห่งความว่างจากตัวตนเป็นไปตามกฎของธรรมชาติเป็นสักว่าธรรมชาติไม่มีความหมายแห่งตัวตนนี่เขาเห็นว่ามันกระแสที่ไหลเรื่อยเป็นกระแสแห่งความว่างจากตัวตนกระแสของขันธ์ทั้งห้าก็ดีกระแสแห่งชีวิตก็ดีแล้วก็สิ่งที่มันเนื่องกันอยู่กับชีวิตหรือตัวตนคือความชั่วความดี good and evil มันก็เลยเป็นกระแสแห่งความว่างมาถูกสมมติให้เป็น
ตัวเป็นตนเป็นของตนเป็นดีเป็นชั่วเป็นบวกเป็นลบขึ้นมาคอยหลับตาแล้วเห็นความไหลกระแสทั้งหมดนี่กระแสทั้งหมดนี่ในทุกแง่ทุกมุมเถิดจะเห็นความไม่ใช่ตนแล้วก็จะหมดความเห็นแก่ตน If we look closely at life, if we look at this operation of the 5 khandhas, we'll see that life is just this flow, just this process of changing things, arising and passing away, arising and passing away. See that in the operation, the functioning of these 5 khandhas, there is just this process, this natural process, and that each of the 5 khandhas, each of these functions, is completely empty of self. There is no self in there. They're just natural functions. And these 5 functions which make up life, that is empty of self. If this is reflected on, contemplated, and seen most clearly, then the mind can be freed from this illusion that there is such a thing as a self. Merely close your eyes and observe. Stop thinking about it all, but just observe this process of change, this process of these 5 khandhas arising to perform a function and then passing away. Observe this natural process and see that nowhere is there any self. It is merely natural things, natural functions and phenomena operating according to the law of nature. When this is seen, then the mind is freed of that delusion of self, and it stops cooking up all these fantastic ideas about good and evil, beautiful and ugly, positive and negative, pessimism, optimism and pessimism. The mind that is empty of self, that sees the emptiness of the 5 khandhas. This mind no longer cooks up all these delusions. It's no longer attached to all these deluded ideas, thoughts, and feelings. And then their mind is free. So just close your eyes and observe this process, this empty, selfless process. ที่นี่ก็มันจะยิ่งลึกยิ่งยากยิ่งลำบากในการดูมากขึ้นคือจะดูให้เห็นว่าในกระแสแห่งความเปลี่ยนแปลงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาของขันธ์ทั้ง 5ที่เปลี่ยนแปลงอยู่นั่นแหละที่กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่นั่นน่ะมันมีขันธ์บางขันธ์โดยเฉพาะสัญญาขันธ์มันโง่มันมีสัญญาที่ผิดเป็นมีตัวตนเป็นตัวตนมันเอาไอ้สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนที่เปลี่ยนแปลงเรื่อยไหลเรื่อยนี่เป็นตัวตนมันยากลำบากที่ตรงนี้คือว่าในสิ่งที่มันไม่เที่ยงที่เปลี่ยนแปลงที่ไหลเรื่อยมันมีความรู้ผิดสำคัญตัวเองว่าเป็นตัวตนเห็นขันธ์เป็นตัวตนเห็นชีวิตเป็นตัวตนมีความรู้สึกว่าตัวตนมันก็เป็นที่ตั้งแห่งความเห็นแก่ตนรู้จักขันธ์ทั้ง 5ซึ่งไม่ใช่ตัวตนแต่มีความเข้าใจผิดว่าเป็นตัวตนมันก็เลยลำบากแก่การที่จะช่วยตัวเองแต่เรื่องมันหนีไม่พ้นที่มันต้องช่วยตัวเองคือมันต้องฉลาดขึ้นมาจนไม่เห็นว่าเป็นตัวตนมันก็จะช่วยตัวเองได้นี่คือความยากลำบากในการที่จะเข้าใจในการที่จะปฏิบัติของเราอยู่ที่ตรงนี้ขอให้สนใจเป็นพิเศษ The next thing is a little bit more difficult to understand, but please give it your fullest attention. In the functioning of these 5 khandha, all of these empty, selfless khandha, in their functioning, one of the khandhas in particular, sanya khandha,
perception, recognition, discrimination aggregate. Sometimes the way this one works is it perceives things as selves. When this khandha is working in this deluded way, in this ignorant way, then it gives rise to the perception, the classification of things as self. This illusion of self is just this one function of the sanya khandha, and that's all. And when sanya khandha, sometimes it perceives itself as self. Sanya khandha classifies sanya khandha as self or as myself. And then it discriminates or classifies the various other khandhas as selves or belonging to self, depending on which one is functioning in the circumstances. That's all. There are these 5 khandhas functioning. But sanya khandha, because of this illusion, goes and perceives self in the functioning of the individual khandhas, or sometimes takes life as a whole to be a self, and then projects selfhood on other external things. But this is all arising out of ignorance. So the only thing that can be done, the thing that we must do, is to wisen up, to bring wisdom into the operation of this sanya khandha, to stop perceiving things as self, to develop the wisdom and understanding that things are not self. And then this can correct the functioning of sanya khandha so that this illusion is no longer applied to the 5 khandhas or to life. เท่าที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดก็สรุปความได้ว่าถ้าจะดับความเห็นแก่ตนจะดับความเห็นแก่ตนต้องดับความรู้สึกว่ามีตัวตนจะดับความเห็นแก่ตนนั้นต้องดับความรู้สึกว่ามีตัวตนเราก็ได้ศึกษาขันธ์ 5มาจนเพียงพอแล้วว่าไม่ใช่ตนไม่ใช่ตนถ้าเห็นความไม่ใช่ตนของขันธ์ 5มันก็จะไม่เกิดความเห็นแก่ตนเนี่ยจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งสำคัญอย่างยิ่งที่จะเห็นความไม่ใช่ตนหรือความไม่มีตนของขันธ์ 5หรือเห็นขันธ์ 5ว่าไม่ใช่ตนหรือมีตนนี่แล้วมันก็จะดับความเห็นแก่ตนได้เป็นแน่นอนสรุปไว้ที่นี่อย่างนี้เป็นหลักใหญ่ก่อน So the way to extinguish or destroy selfishness is to get rid of this attachment to things as self, to see that each of the 5 khandhas are neither self, that they do not belong to self, that in them there is no selfhood or anything of that sort. To see that the 5 khandhas are completely empty of self. This will destroy the illusion of self, and that in turn will destroy selfishness. This is very simple, fundamental principle. The way to get rid of selfishness is to get rid of this illusion of selfhood. And this is why we study the 5 khandhas, in order to see that they are merely natural functions which are free of any self. This is a fundamental principle which you must try very hard to understand and then see, realize, observe it in nature, in life. ทีนี้ก็มาดูความจริงต่อไปอีกว่าพอพูดว่าดับความเห็นแก่ตัวดับความเห็นแก่ตัวหลายคนไม่ชอบไม่ยอมไม่เชื่อบางคนก็ว่าเป็นไปไม่ได้ถ้าดับความเห็นแก่ตัวแล้วเราอยู่ไม่ได้พูดว่าดับความเห็นแก่ตัวหลายคนไม่ชอบพูดต่อไปว่าดับความเห็นว่ามีตัว
ดับความรู้สึกว่ามีตัวทุกคนไม่ชอบไม่ยอมและกลัวว่าหมดตัวก็คือตายทุกคนไม่ชอบจะดับความรู้สึกว่ามีตัวเขากลัวตายกลัวก็เลยไม่สนใจก็ไม่สนใจเรื่องความไม่มีตัวแล้วก็เลยไม่อาจจะดับความเห็นแก่ตัวปัญหายุ่งยากมันมีอยู่อย่างนี้ตามที่เป็นจริงอยู่ในเวลานี้ยิ่งใครเขา attach ความดีมาก attach พูดมากคนนั้นยิ่งกลัวคนนั้นยิ่งไม่ยอมคนนั้นจะยิ่งไม่ยอมดับความมีตัวหรือความเห็นแก่ตัวนี่พวกคนดีติดในความดีใน positivism เท่าไรเขาจะยิ่งไม่ยอมเขาจะยิ่งกลัวที่จะดับความมีตัวและดับความเห็นแก่ตัวนี่ปัญหาอย่างยิ่งคอยมองเห็นด้วย Another thing which would be wise to observe is that as soon as we talk about extinguishing selfishness, just about everybody starts to complain that I can't do that. That's beyond me. I can't live without selfishness. Just about everybody reacts in this way. And then when we talk about extinguishing the belief in self, then people really complain. They complain that it's impossible, that they can't do it, and they become afraid. Because just about everybody is so attached to this idea of self that they think by extinguishing this that they would die. And so everybody becomes afraid of these words, this teaching. And the more attached to goodness that someone is, the more afraid they are. The more lost and attached and enslaved to things they value, the more afraid they are of this truth. And so they complain and they try not to pay attention and they argue and all of those things. This is something that happens with everyone. And so it's worth observing. ดังนั้นมีคำกล่าวว่ามีกล่าวอยู่ทั่วๆไปว่าพวกเทวดา divine life ยึดความสุขยึดความดีในความเป็นเทวดามากเลยกลัวตายมากที่สุดยิ่งเป็นเทวดาสูงขึ้นไปชั้นสูงขึ้นไปเท่าไรก็ยิ่งกลัวตายมากที่สุดไม่ยอมฟังคำว่าไม่มีตนหรือดับเสียซึ่งความเห็นแก่ตนมันมีปัญหาอย่างนี้ท่านดูให้ดีความดี attach ในความดีส่งเสริมความมีตนความเห็นแก่ตนแล้วก็ยิ่งกลัวความไม่มีตนกลัวการดับความเห็นแก่ตัวนี่คือปัญหาที่เราทำกันไม่ได้ยิ่งดีมากยิ่งยึดถือตัวตนมากยิ่งไม่อยากจะดับความเห็นแก่ตัวต้องแก้ปัญหานี้ได้ท่านทั้งหลายจึงจะสามารถดำเนินไปได้เดินไปหาชีวิตใหม่ได้ไม่อย่างนั้นไม่มีทาง In the Buddhist texts, it says that the devas, the divine beings, the heavenly lives, are the most afraid of not self. The better that life is, the better one's life is, the higher, more happy and exalted one's life is, the more one is afraid of not self. The different ideas about heavenly beings and so forth, about divine lives, these are the ones that are most afraid because their lives are so nice, so beautiful, that they're so good, that they become very attached to this goodness. And that just leads to being afraid. The better off we are, the more good we have, the more attached to it we become. And this leads to fear. This is a problem that we must correct because it makes it impossible for us to lead our lives in a way that is new life. All this goodness
that just inspires and incites attachment, makes it impossible to live a new life, to end selfishness. So this is a problem to look at and realize and then correct. ที่นี่ก็มามองดูที่ปัญหาที่จริงอีกอย่างหนึ่งคือว่าเกี่ยวกับสัญชาตญาณหรือ instinct เราก็มีสัญชาตญาณที่รู้สึกว่ามีตัวตนรู้สึกตามสัญชาตญาณรู้สึกเองเป็น instinct มันก็ยากที่จะฟื้นความรู้สึกของสัญชาตญาณแต่มันมีทางออกที่ว่าถ้าจะให้สัญชาตญาณเป็นไปอย่างถูกต้องให้มันมีตัวตนชนิดที่ไม่เห็นแก่ตนฟังดูมันจะขัดลอจิกอยู่บ้างแต่มันเป็นความจริงที่ว่าจะต้องมีตัวตนชนิดที่ไม่เห็นแก่ตนถ้าปล่อยสัญชาตญาณให้มีตัวตนไปตามอำนาจของสัญชาตญาณคืออวิชชาแล้วมันก็กลายเป็นกิเลสสัญชาตญาณจะกลายเป็นกิเลสและจะเห็นแก่ตนยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีปัญหามากขึ้นเราจึงควบคุมสัญชาตญาณให้เดินถูกทางว่าถ้าจะมีตัวตนก็จงมีตัวตนที่ไม่เห็นแก่ตนคือรู้ว่ามันไม่ใช่ตนมันเห็นแก่ตนไม่ได้ก็มีตัวเรามีชีวิตรอดอยู่ก็แล้วกันแต่ต้องไม่มีความเห็นแก่ตนนี่การต่อสู้กับสัญชาตญาณนี่ไม่ใช่ของง่ายเพราะอำนาจของสัญชาตญาณเข้มแข็งรุนแรงมากแต่ก็ยังมีทางที่จะทำได้โดยทำให้เกิดการศึกษาความรู้ที่เกิดมาจากสมาธิวิปัสสนานี่แหละจะทำให้รู้จักได้ว่าให้รู้วิธีที่จะมีตัวตนชนิดที่ไม่เห็นแก่ตนหรือจะได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าตัวตนนั่นว่ามันเป็นเพียงปรุงแต่งเพียงสังขารเพียงการปรุงแต่งไม่ใช่ตนอันแท้จริงไม่ใช่ตามความรู้สึกอันโง่เขลาของสัญชาตญาณเราก็พัฒนาให้สัญชาตญาณมีสติมีปัญญารู้ความไม่ใช่ตนแล้วก็จะไม่เกิดความเห็นแก่ตนถ้ายังชอบที่จะมีตนก็ขอให้เป็นตนชนิดที่ไม่เห็นแก่ตนก็แล้วกันนี่ปัญหาที่จะต้องปรับปรุงเกี่ยวกับสัญชาตญาณมีอยู่อย่างนี้ Another fact that we need to consider is this thing we call the instinct of self, this fundamental instinct that of there being a self. This instinct is very powerful and it is difficult to overcome it. And for many of us it would seem impossible. But there is one way we can deal with it. And this is that if this instinct is operating, then be very careful with it. Keep it under control so that there is this self, but don't let it be selfish. If you still value this instinct of self, then at least don't let it become selfish. Keep it under control. Remember that in truth, this instinct is not really true. It's a bit foolish and ignorant. It serves the purpose of survival, of allowing life to survival, but it's not actually true. If we can use this understanding to keep this instinct under control so it doesn't become defilement, doesn't lead to greed, anger, confusion, and so forth, then it can become a self that is not selfish. This is a technique that we can all use. This to use that instinct of self, that is, and not let it become selfishness. And then life can continue. We will survive. We will continue living, but not selfishly. And by doing this,
then we can begin to apply the knowledge that comes from concentration, insight, meditation. By using the powers of concentration and insight, it will become possible to see the reality of this instinct. If we can keep that instinct under control enough to have a peaceful and calm enough life to practice meditation, then it will be possible for the knowledge to arise from the practice of concentration and insight, that self is just a creation of the mind. It's just a conditioned thing, just a phenomena, an idea arising and passing away in the mind. And then this knowledge can be developed, then the mind can be completely freed of selfishness. สัญชาตญาณมีทางเดินอยู่สองทางเมื่อควบคุมไม่ได้เนี่ยมันเดินไปสองทางก็คือมันจะเป็นไปในทางกิเลสมีตัวมีความเห็นแก่ตัวถ้าควบคุมได้มันเดินไปทางโพธิโพธิโพธิถ้าควบคุมถูกต้องมันจะเดินไปทางโพธิโพธิรู้ตามที่เป็นจริงว่าไม่มีตัวไม่ใช่ตัวไม่ต้องเห็นแก่ตัวถ้าควบคุมไม่ได้มันก็เดินไปทางกิเลสแล้วก็เห็นแก่ตัวนี่เราจะควบคุมสัญชาตญาณได้หรือไม่ได้นี่มันเป็นเรื่องที่ยากเป็นเรื่องที่บางคนจะยอมแพ้ไม่จัดการในการที่จะควบคุมสัญชาตญาณสัญชาตญาณมันก็ตามปกติตามธรรมดามันก็เดินไปตามสิ่งที่ยั่วก็คือสิ่งที่อร่อยสนุกสนานสวยงามยั่วให้เป็นไปแล้วมันก็ยัดว่าก็บัญญัติหรือว่าคลาสสิฟายว่าดีมันก็ยิ่งติดดียิ่งโตยิ่งติดดีแล้วก็ยิ่งกลัวความไม่เห็นแก่ตัวกลัวความไม่เห็นแก่ตัวไม่อยากจะหมดตัวอยากจะมีตัวนี่เราจึงรบกับสัญชาตญาณกันลำบากที่สุดหรือว่ายากที่จะเอาชนะมันก็ยังมันจึงคงมีตัวและมีความเห็นแก่ตัวกันอยู่อย่างนี้เป็นปกติธรรมดาเป็นชีวิตเก่าคร่ำเลยทีนี้จะมาชีวิตใหม่ตั้งต้นควบคุมสัญชาตญาณให้เดินไปแต่ในทางที่ถูกต้องเห็นความไม่มีตัวของสิ่งทั้งปวงไม่ยึดชั่วไม่ยึดดีไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของความดีมันก็ไม่กลัวที่จะไม่มีตัวเป็นความจริงไม่มีตัวฉันก็ไม่กลัวมันก็เลยพ้นจากปัญหาทั้งปวงเป็นจิตชนิดที่เป็นอิสระไม่ต้องเป็นตัวตนเป็นแต่จิตที่เป็นอิสระที่อยู่เหนือความโง่ความหลงความเข้าใจผิดแล้วก็เนื้อการปรุงแต่งของความโง่ของความเข้าใจผิดมันปรุงแต่งไม่ได้มันก็เป็นจิตใหม่ถ้าไม่มีชีวิตใหม่ขึ้นมาเพราะดับตัวตนหรือความเห็นแก่ตนซะได้ This instinct of self can follow two paths. It can either take the path of enlightenment or bodhi, or it can take the path of kilesa, of defilement. If the instincts are controlled and kept so that they are correct, especially this instinct of self, if it is kept from being selfish, then it will stay correct and it will follow the path of bodhi, of awakening or enlightenment. And then in doing so, it is possible to eventually realize the truth that all things are not self. We have to prevent the instincts from following the lower path, the path of kilesa, because these instincts have a tendency to just
follow the things which entice it, which lure it. All the delicious, attractive, exciting, beautiful, enjoyable things in the world. These are always luring the instincts towards defilement, towards selfishness. And so there is this tendency to take things as self, to attach and to become selfish. So we must be very careful with the instincts to maintain them in a way that is correct so that they follow the path of awakening. If they go on this low path, that's just the common, cheap, ordinary life. Many people are willing to surrender to the instincts and allow them to become defiled. Many people aren't willing to put forth the effort to control the instincts and live in the higher way. Most people are willing, they give up in surrender and let the instincts chase after beautiful, delicious, attractive, fun things. But if life is to be correct and freed from selfishness, these instincts must be controlled and led along the path of bodhi, of awakening. นี่ก่อนจะจบการพูดในวันนี้ ขอย้ำขอร้องให้ย้ำให้มองเห็น ความจริงของชีวิตที่มีตัวตนและเห็นแก่ตนชีวิตที่มีตัวตนและมีความเห็นแก่ตนนะมีมิตาฟอหรือมีซิมลีอย่างไรวันก่อนเคยพูดแล้วก็ไม่น้อยกว่า1 ครั้งชีวิตที่มีตัวตนมีความเห็นแก่ตนนั่นมันอุปมาเหมือนกับว่า positivism เอาเชือกมาดึงคอเขาขึ้นไปทางบน negativism เอาเชือกมาผูกเท้าเขาดึงไปทางล่างแล้วก็เอาไฟมันลนอยู่ตรงกลางราคะบ้างโทสะบ้างเอาไฟลนอยู่ตรงกลาง positivism ดึงไปทางหนึ่ง negativism ดึงไปทางหนึ่งแล้วไฟลนอยู่ตรงกลางช่วยคิดดูช่วยมองเห็นภาพอันนี้ให้จริงๆเถิดจะเข้าใจความมีตนและความเห็นแก่ตนว่าเป็นอันตรายอย่างไรทรมานอย่างไรเป็นทุกข์อย่างไรก็จะมีความคิดในการที่จะเพิกถอนตัวตนเพิกถอนความเห็นแก่ตนก็จะเอาตัวรอดได้ในการพบชีวิตใหม่ที่ไม่ต้องทนทรมานอย่างนั้น ขอยุติการบรรยายในวันนี้เพราะความสมควรแก่เวลา Before we end today's talk, we'd like to remind you of a metaphor which we used a few days ago. This is a metaphor that describes the life in which there is self, the life of attachment, of clinging to self. In this life, it's like there is a rope around one's neck, pulling one upward. And there is another rope around our feet, pulling us downward. And then there is a fire scorching us in the belly, the fire of greed, the fire of hatred, burning and scorching our gut. Please reflect on this metaphor of the life of attachment, the life of self and selfishness. There's a noose around the neck pulling upward and another rope around the feet pulling one downward, and in the middle are these very painful fires of lust and hatred burning one's guts. If you reflect on this metaphor of the life of attachment and selfishness, you'll begin to see the pain inherent in such a life, in this old life. And when you begin to see the pain of the life of attachment, you'll start to think about, you'll seriously consider removing this illusion of self, getting rid of the self and selfishness. So please use this metaphor and reflect upon it and see the life of attachments, see selfish life as it truly is.
the rope around the neck, another around the feet, pulling one apart, and the fires of lust and hatred scorching one in the middle. And then you'll begin to have some genuine interest in a new life, a life that is free of self and selfishness. We'll end today's talk with this metaphor because time is up.